Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi Central Government in Manipur CM in thu agalhut chu accept ana bolpeh poi ti chungchang ho hin seiu hitin, chule ipi bola hichea Manipur CM in Centre henga thu agalhut hi Centre in ipi bola hi accept abol theilou ham ti ho jong hi ajeh ho ihet theina diuvin hin seiu hitin, ajeh chu hiche chungchanga hi video khat jong ina sem tauvin. Hiche akiboina ho jong hi aban neicha ihin seijou ahitan, video ni lang hung kisemdoh a ina vetsoh kei diu katahsan in. Hichea hi Manipur CM pa hi lunghanga, hitia chu eihon peace rally ichena chung uva hi lunghanga, hiche peace rally hi KNA le ZRA makaina a hiche tobang peace rally hi kibol ahi tia hi ama hin Centre henga hi agalhut ahin ti chu, Indian government henga hi agalhut ahin, ahinla tua hi Indian government in donbutna ahin pe in, hiche hi accept kibol theilou ding ahi tia hi Manipur government thulhut ho hi reject ahin bolpeh tai ti hi mu ahin, ahile ipi bola Centre government hin CM pa thusei lalouva Kuki ho joh hi ipanpiu ham ti ho neokhat iga hetthemna diuva abailam thei pena hin seigo hitin, hichea hi article ga veleu hen. Hiche thu ahung kipatna jong hi hetsoh keiu ahin. Centre government henga hi eiho ihung kiboi u tile hen peace rally iche jou jouva hi, hiche Manipur CM pa hi lunghanga Delhi a lhaipai a, hitia chu Delhi a Amit Shah aga kimu a, aga kimupi a, hitia chu Amit Shah toh hin ga kimu lhon a, Amit Shah henga hi report ana bol ahin. Ahinla hichea Centre government in donbutna ana pe a chu chomkhat ana khongai in ti ahin. Hitia chu chomkhat akhongai jouva hi tua hi Indian government hin Manipur CM pa thilthum ho hi tua hi ki accept theilou ding ahi. Hichea hi SOO ti chu Suspension of Operation ti hiche ladoh ding nati pen hi kiladoh thei ponte, tuletua hi hiche hi hitheilou ding ahi tia hi reject ahin bolpeh uve ti chu ahin. Hiche ahung kipatna ho jong chu hetsoh keiu ahin, tua isei ma bang uva chu peace rally kiche hi ama ngaidan ahilouleh ama pandan a chu eiho nam sepai ho hin mipi ho ahin tosot a, mipi ho hin hitia hiche tobang tohgon ho hi anei hinte tia hi, hiche peace rally hung kinei a Kangpokpi a neokhat ahung kiboi phat na chu ama hin Manipur a cabinet jouse akou khom a, hitia chu ana kihoupi a, tua hi SOO, state government in kiladoh ding ahitai, hiche withdraw kibol ding ahitai. Hiche tobanga KNA, ZRA hon pan ala uva ahile, hichea hi Manipur government in hiche ho SOO sign kibol hi ki accept talou ding, hiche withdraw kibol ding ahitai tia hi ama hin cabinet ho ana kou khom a, hitia chu central government hetlouva hi withdraw abol a, hiche cabinet jousen thulhuhna anei chu ama hin centre a gache a, agapehlut ahin, ahinla ivangneina khat u ahilouva ahile, Pathen in lampi agot dan chu ahile, tuletua hi Indian gamsunga hi G20 summit um ahin, hiche Manipur boina ho chu imacha hilou ahin, ahinla Indian government jong hi tuletua hi tension mama jing, hiche 2023 sunga G20 summit um sung beh a hi gam thupi tahtah a lamkai ho jong hung ding ahi jeh a chu hiche 2023 sung beh a hi India gamsunga i atile chamna aum thei dem, i atile nomtah a, hoitah a hiche G20 summit hi akichai thei dem ti hi Indian government in nasatah a pan alah u ahin, tuletua hi Indian government in hiche Jammu and Kashmir, Pakistan hon occupied bolna lang ho jong khu lah ding tia hi India in ningkum a pat a pan ala ahin, ahinla hiche G20 summit jeh a hi aboi ding, deilouna a tua hi neokhat thip uva agamsunga hi ahithei ahile mipi ho hi suhthip phot ding ti hi tuletua BJP government panlah dan ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi CM pan hiche tobang SOO ho ahin lahdoh ahile chun masanga kiboina tobanga hung kiboi thei thil aum kit phatna chu government hin tua hi hiche CM pa hi, ahin reject u ahin, ahinla hiche center in ichan gei reject ahin bol diu ham, ahilouleh, Manipur government hi ichan gei a hitia hi ahin doudal ding ham, phat khat le accept ahin bol uva ahin chaidoh jing ding ham ti ho jong hi hetthei hilou ahi, ahinla tuletua vang chu Manipur CM pan thu agalhut hi center government hin hitia chu cancel ahin bolpeh ahitai ti ahin, ahile hiche ajeh adang jong aum kit in, hiche ho chu ipi ham iti ahile tukum, kumbul tila chu hiche, Union Home Minister pa Amit Shah hi Manipur gamsunga jong hung, Nagaland gamsunga jong hung a, hitia chu, BJP North East ahin toupha jou a pat na hi amahon jong nasatah a North East sung hi ichan gei a BJP hin vai ahop thei ding ham ti hi pan alah jing u ahin, hichea jong hi gave leu chun 3.45 lakh crore lang hi, thingnoi ho tua thalchoi ho hi ahin hoppi ahin, ti chu ahin suhlungdamna dinga chu hiche ho hi ahoppi ahin, eiho Manipur gam seh kati poi. Na Assam ahin, ahilouleh Nagaland ahin, Manipur ahin, hitia chu mun jat chom chom a, thalchoi ho suhlungdamna dinga hiche tobanga SOO sign bol ho, suhlungdamna dinga hi sum ijat ham khat Amit Shah hin ahin hop ahin, hiche lai lah a jong chu eiho jong ina jao ahin, hiche eiho lah a jong hi aman ana seina a chu ahile Kuki te thil thum ahilouleh Kuki ho demand jong hi BJP government in kisuhbulhit peh ding ahi ti ahi. Ama hin, eiho, nam sepai ho jong crore ijat ham khat hi ana pe ahi. Hiche ajat chet vang chu ga kisei hih jongle, hetsoh kei diu ahin. Hitia chu crore ijat ham khat hi ana pe a, ana suhlunglhai ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi CM pa hin hiche tobanga government toh akikhut jop uva ahile tu chunga hi, KRA, ZRA ti ho hin ipanpi nante ti chu ama lunggel ahin, ahinla amaho thipbeh a aum phat na chu amaho chunga hi lunghanga action alah got ahin, ahinla central government in hiche tobanga promise ana bolsa ahilouleh na thil thum ho kisubulhing ding ahi tia lhakhat ham lhani ham lhing nailouva hitia chu withdraw ahin bol ahile chun ichan ham khat na amaho jeh a hiche thil neocha khat jeh a chu BJP chunga mi jouse na ahung lhasetna ding ahilouleh mi tampin ahin tahsan louna ding lampi thil aum thei phat na chu tu chunga CM pa thil thum ho hi reject ana bolpeh u ahi ti ahin, hijeh a chu tu chunga CM pa hin, hiche eiho nam sepai ho chunga hi lunghanga, hitia chu pan alah got ahin, ahinla iga hetthem kit diu khat chu politics a hi, hiche Kuki channel ana ve jing ho chun ihet diu ahin, China a jong boina aum laiya chu, atekahna iga het theina diuva isei u ahin, China leader pa chunga jong hi China mipi ho hi ichan ham khat na lungkim lou ahi. Hiche alungkim lou lai uva chu ama hin mipi hon kachunga focus abol hi iti kahei mang thei ding ham, iti bol leng hitia chu mipi hon i support thei dem tia Taiwan lang joh a hi boina ahin sem a ahile, hichea chu koiman, hiche alamkai pa chu ana ve talouva, hiche lang boina joh a chu ana boi gam u ahitan, hiche tobang type ma chu tu chunga jong hi CM pa jong hin ichan ham khat a mipi ho lunghol theina ding ahilouva ahile ama hin support theina dinga hi pan nasatah a la ahin, hijeh a chu alangkhat a hi ivet kit na ahile chun Manipur CM pa hin ama personal a hi eiho chunga alunghanna ahilou vaile alungkim louna khat hi um hinte ti chan geiya jong hi gel thei ahin, hijeh a chu tua jong hi eiho nam sepai ho chunga jong hi ichan ham khat na lungkim lou dan a hi mu ahin. Aban le Central Government in hichea AFSPA kiti hichea hi imu diu ahin, hiche Armed Force Special Power Act ti hi North East gamsung adehset a Manipur langa jong hi ahin koi uva, Assam Rifle ho le thingnoi ho kikaptona hi nasatah a ana um a, hichea jong hi officer lentah tah ho jong ana thi ahin, ahinla hiche SoO sign ahung kibol jou a pat na hi hiche ho jong hi BJP government in ana lahdoh ahitah chu tua hi gamsunga sepai ho ahin, nam sepai ho ahin, ahitah chu boina hi hung thip deu ahin, hijeh a chu hiche tobang boina aum kit ding hi Indian government in jong adeilou ahin, hiche alahdoh ho jong chu tu chunga withdraw abol kit uva ahile chun hiche AFSPA kiti pen jong hi ahin nungkoi kit diuva hi mu ahin, ahin nungkoi kit uva ahile chun agam jong boi ding, asepai jong ichan ham khat na boina um ding ahin, sepai kiti jongle hiche ho jong hi mi inkon khat ahin, hijeh a chu amahon hiche tobang boina hi gamdang toh kidou lou hela, igamsung le igamsunga mi kidousah ding hi anal thei poi, ahoi poi ti hi amaho tu le tu a Indian government lunggel ahi jeh a chu hiche ho jeh a jong hi reject ana bolpeh ahi ti ahin. Masanga chu hiche Congress in ana poh lai a chu ima khuti tah a Congress ho hin ana nahsah behseh lou ahin, hijeh a chu adehset na hiche North East lang ho hi khuti tah a India ho jong hin nang hoiya kona nahung ham iti, eiho hiche North East mi hi hiche lang ho vel a hi igache, Mumbai ham ahilou vaile Bangalore ham, Delhi ham iche a hijongle ina het behseh ji lou ahin, North East India iti jongle hoilang ham chi chu ti hi nalai ahin, ahinla tua hi BJP ahung lut jou a pat na hi North East lang jong hi mi tampin ahin het ahitan, ajeh chu government in hiche lang ho hi ahin ha focus tan, masanga Congress in vai ana hop lai a chu Congress hi free party tobang type ahin, hijeh a chu mi jousen ana support ahin, ahinla BJP hin hita chu kum ijat ham khat hi Congress hi ana fight ahin, hiche ana fight lai a BJP in ana chepi khat chu ahile bong neh lou ding, bong tha lou ding ti ho hi amaho chepi ahin, ahinla hiche achepi lai seuva chu eiho North East lang ho hi atamjo pi thinglhang mi kihi ahin, bong kine, bongsa kine ahin, hijeh a chu ana kisupport lou ahin, chule amaho hin Christian ijat ham khat jong hi adoudal jeh uva chu religion chungchang a jong hi BJP ana kithe ahin, ahinla tua hi BJP in jat chom khat na, policy jat chom khat na, na ahin toh phat na, bong jong neh ding phal tobang a um ta, religion jong ipi religion hijongle aboi poi ti lang joh ahi, amaho technique hi neocha ahin khel uvin ahile, hiche ahin khel uva pat na jong hi North East langa hi aban ban a hita chu support hung um ahin, chule eiho gamsung jenga jong hi Amit Shah holoi ahilou vaile hita chu BJP lamkai jat chom chom ho jong hi hunga ahin lhep lhah phat uva chu mi tampi hin BJP ana kisupport na Manipur gamsunga jong hi BJP in vai ahin hop ahin. Hiche Manipur gamsunga hi gave kit leu hen, Manipur gamsunga jong hi hoitah a ivet na hile chun eiho ichen khompiu phaicham miho chenna hi hiche lai neocha khat hi ahi. Neocha khat sunga jong hita hi vai ahop thei uva ahile chun, Eiho chenna ho hi ivet nai le len tahtah ahin, ahinla eiho ichennau hi amun a, agam a ivet nai le chun amo le thu ahin, ahinla atamjo pi thinglhang ahin, amaho gamsung hi aneo vanga hi mi bitchetna cheng u ahin. Hiche achenna ho jong hi tua hi kitih thim ahitan, akitih phatna chu amaho hin hitia chu agam ho hin kehlet ding tia hi ahin gotna uva ahile, eiho kikah a jong hi ichan hamkhat a kitohmona um ahin, ahinla tu chunga Biren thilbol jeh a hi ichan hamkhat a BJP politics a thilbol ho hi Manipur gamsunga hi hung fail dinga jong hi mudoh ahitai ti hi mu ahin, mi party ijat hamkhat jong hin tua Biren, tile hen BJP toh align bol ho jouse jong hin potdoh ding go a ahilou le BJP hi hoitah a support nomlou loi jong tampi um ahitan, ningkum a pat a um ahitan, hitia chu eiho hin pan hoitah a ilah uva ahile phat khat le amaho sanga jong hi ihat johna thei u lampi um ahin, ahinla eiho hin kasei jing ma banga chu party hi amaho party ijot jing jeh uva, sum le pai ihahsat jeh uva bou hi amaho hin advantage alah jing thei u ahi ti ahin, hichea jong hi gave leu hen Janata Dal Party kiti ho loi jong hin hitia chu BJP hi support abol uva, align khom uva, hitia chu align ti chu kitho khom uva BJP government form abol u ahin, hiche government form bolpi ho, hiche BJP toh hung kitho khom ho jong hi tua hi BJP chunga hi alungkim pon, apotdoh nom tai ti ho chan geiya jong hi mu ahin, ahuti ahile chun tua hi Manipur gamsunga BJP ahilou vai le Biren in hitia vote ahin hol kitna ding, tam kitna dinga hi ama dinga ichan hamkhat a hahsatna vang hi hung um tante ti hi mu ahin, hiche chan chu neokhat tunia CM pan thu, center a thu agalhutna ho iti center government in aphalpeh lou ham, ahilou vai le ipi bol a reject abolpeh ham ti ho chu ihet theina diuva iga sei u ahin, hiche bana chu eiho namsung neocha advice type deu dana ahilou vai le neokhat kaga share be nom in, hichea hi ka share nom khat chu ahi ahile, Manipur gamsunga tu le tua ichen khompi ho lunggel ahoi tapon, hijeh a chu ichih thei u angaiyin, eiho le eiho kikah a hi kitohna ding lampi joh hi ngaito a, Burma a cheng hihen lang, Bangladesh a cheng loi hihen lang, Mizoram a cheng hihen lang, hoilai muna cheng hijongle Kuki ikiti popo ahile hiche ho se hi iti kisupport to a, khat le khat iti pankhom ding ham ti joh hi ngaito a, hoitah a inam sung, inam level jong hi iti dopsan thei ding ham ti hi ngaito phat ahitan, kasei ma banga chu ichen khompi ho lunggel dan ho hi ahoi tapon, amaho kithoto dan hi thingnoi lang hihen lang, milham ho hihen lang, politics lang hijongle tua hi nasatah a amahon jong pankhom ji ahin hetauvin, hijeh a chu eiho thinglhang mihon ihin thoh jou lou ahitan, eiho Kuki thinglhang mi jouse kithoto jou hijongle eiho Kuki sung beh a hi kithoto hitin, tu le tua nam sepai ho jong hin ahithei ahile kho chom chom a ho hi amasanga jong chu kana sei tan, kho khat na hi pasal ijat ham khat hi volunteer type deu hi kilhengdoh hen lang thu kihetto jet jet na ding thei, thil khat aboi ahile ga kihetto jet jet jeng theina ding ho hi mi lhendoh kinei hen lang, amaho hi volunteer a kikoi le ti ho chan gei jong chu kana sei ahitan, tua jong hi eiho nam sepai hon jong camp inei uvin, mun inei uvin, hiche ho a imacha bol lou hel a sun ilhum kei a mo um sanga hi iham khat ati a, ahithei ding ahile khojat chom chom a numei aumpoi, pasal aumpoi, hiche ho jong hi nungah gollhang ho hi itiham khat a camping kineipi ji hen lang, ahithei ahile gal bol ding dan hihen lang, ahilouleh panlah ding dan hihen lang, thusei ding dan hihen lang, vaihop ding dan hijongleh, hiche ho hi training neocha cha kipe ji hen lang, kihoutohna hi um jing hen lang hileh, hoilai kho chu hijongleh, kho neo hen lang, kho len hijongleh, ahung boi ahileh, mipi jouse ikithutoh theina diu, ahilouleh kihetto theina ding, hiche ho hi tua eiho nam sepai ho kemmo ma aum sanga hi, hiche ho a hi kimang hen lang, hoitah a, apoimona ho a jong ga kihetto vah vah theina ding, ahilou vaileh itiham khat na boina aum a hijongleh, panlah theina ding, alamkai a, kho khat na mi nga tobang chu alamkai dinga hoitah a train kibol ahi ahileh chun, kho khat chu hoitah a aventup thei ding ahin, hiche ho hi hoitah a kibol thei hen lang, pan kila thei hen lang, hiche camp khel khel hijongleh, khojat chom chom a hi, kihoutohna um thei hen lang, volunteer type hi hoitah a ikisemtup lou vaileh chun, tua ichenkhompi ho panlah dan hi guhthim thim a hi thil abol uvin, hiche ho hi ahin molso thei uva ahileh chun, eiho thinglhang ho jong hi ichan ham khat a ihung genthei diu, igam ho hi ichan ham khat a amahon ahin toupha na diu lampi um ahitan, tua hi amahon agam ahin keh theilouna ding chu ahileh, eiho ikilungtoh diu, hiche tobanga chu training neisa a hoitah a kihettona, gangtah a ga kihetto theina, ahilouleh kho khat in kho khat ga contact theina, hiche ho hi inei vah lou uva, ahilouleh igam uva hi, phaicha mi mong mong gam ikichohsah lou uva ahileh chun, hichea hi ikivendoh thei diu ahin, hiche ho chu umlouva, anom nom ahung lut uva, ahilou vaileh ikho koma, ichan ham khat boina um ta jongleh, ga contact ding thei jong umlou, ga doh thei ding jong umlou, aboi ten jong, apanpi ding, ga kouna ding jong helou, hiche ho tobanga hi i um jing uva, i kijahmat to lou uva, hou jat chom chom a i hung um uva, i hung kikhentel uva, i kinahsah lou uva ahile, tua i toh sang uva nasa jo hi i toh nalai diu ahi, ti chu, tunia neokhat, video i hin sem ban uva chu, i ga het theina diu le eiho panlah ding dan neocha i ga sei theinau chan chu ahin, i hetthem soh kei diu tahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse, na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.